Tempête en Beaujolais. Il était 6 heures du soir, une écœurante chaleur orageuse augmentait encore le malaise des cloches-merlins, atterrés. Brusquement arriva par le travers du bourg un vent de tempête qui avait le tranchant des bises farouches de l'hiver. 3 énormes nuages bondissants, sortes de caravelles pensues, chassés par un cyclone, s'avancèrent sur l'océan du ciel. Ensuite, parut à l'ouest, comme une invasion de barbares, la masse d'une horrible armée de cumulus noirâtres, qui portaient la désolation dans leurs flancs gonflés d'électricité, d'inondations et d'une mortelle artillerie de grêle. Les escadrons de ces envahisseurs innombrables recouvrirent la terre de l'ombre et du silence des vieux effrois, toujours prêts à renaître chez les hommes, toujours traqués par les dieux. Les monts d'Azergue, qui devenaient rapidement invisibles, furent déchirés par le fracas, lacérés par des lueurs, tronqués par des explosions géantes. Bientôt, le ciel entier ne fut plus qu'une étendue livide, aride, pillée, saccagée, et dans son immensité funèbre s'allumèrent les incendies. Roula le prodigieux bombardement des furies surhumaines. Les vallées, en un instant, furent comblées. Les collines abaissées, un raz-de-marée engloutit l'horizon. Les noires avant-gardes du néant surgirent. Des courts-circuits embrasèrent le monde aux 4 coins. La planète fut ébranlée sur son axe jusqu'au plus profond de ses entrailles millénaires, et tout ce qui n'était pas épouvante disparut à la vue. D'immenses parois d'eau de partout croulèrent, isolant le village de Clochemerle comme un bourg maudit. Placé seul avec sa conscience devant les confondants jugements. Et des grêlons comme des œufs firent rage avec une fureur diagonale qui allait frapper les vitres sous les hauts vents, qui noyait les pièces dont les fenêtres n'étaient pas fermées, qui noyait les granges et les caves, qui arrachaient volets et girouettes et qui abattaient les cages à fromage, qui soulevait comme feuilles mortes les poules attardées et les assommait contre les maisons. 2 toits de hangars s'envolèrent sur 100 mètres, lâchant leurs tuiles comme des bombes. Une cheminée tomba d'un coup, des torrents parallèles qui se rejoignaient par endroits ravageaient la grande rue, entraînant dans leurs flots bourbeux des pierres bleues et brillantes. Un cyprès du cimetière flamba de la pointe comme un cierge expirant. La foudre explosa comme une décharge d'avion au faîte du clocher, menaçant de jeter bas ce vulnérable assemblage de poutres, de légendes et de siècles. Puis, changeant de hausse, elle pointa ses rafales sur la mairie, entordit comme une épingle paratonnerre, dispersa en poussière ses ardoises républicaines et rôtit son drapeau, et à son fronton brisa la pierre qui portait gravé le mot « Fraternité » et marqua d'un sceau de feu à sa porte le cadre de bois. Les cloches-merlins écoutaient le grondement des averses hacheuses et s'accélérait la cadence à la meurtrière mitraille, qui brisait leurs vitres et leurs tuiles, qui couchait les vignes et en déchiquetait les feuilles, en crevait les grappes juteuses et les jetait au sol, les y piétinait, les vidait de toute chair, de leur sang alcoolisé, de leur sang précieux et parfumé. C'était le sang du village de Clochemerle tout entier qui coulait sur les coteaux, abreuvant la terre. Tout le vin de Clochemerle à la fois changé en eau des ruisseaux, injustement victime des sottises, des haines et des jalousies secrètes des habitants du village. Frappé terriblement par l'agression céleste, le bourg se voyait déjà ruiné, anémié, exsangue, devant une longue année d'expiation
une année sans profit, à passer avec des caves vides dans un atroce désespoir d'amour. Nous voilà bien punis. Les litanies plaintives avaient soudain remplacé les propos sans charité, torturés par les affres du châtiment. Les vignes, à l'infini, n'étaient que débris. Les seules survivantes donnèrent une méchante piquette, déshonorante en Beaujolais, et invendable, quasiment pas vuable pour l'honnête homme. Jamais ça ne s'était vu à Clochemerle, avec un goût pareil, une semblable cochonnerie pour gosier. Non, vraiment jamais. La plus sacrée foutue année de malheur qu'on ait connue.